Hello? Hello? Hello, good evening. How are you? I'm fine. Who is on the line, please? My name is Peter Okoye. Oh, Master P, no be just yesterday here I send you 100K, say make you take am whole body. Today you don come dey call me again. Wetin be your problem, abeg? Sorry, sir. Na my problem with you be that. Anytime wey I give you money, you go take am go carry runs gay, come stay for your house. Dey tell dem say, "Chop my money, chop my money, 'cause I don blow." Even when they don chop the money finish, they wan go, you go still dey beg dem, "Please give me one more night, give me one more night." Now money don finish, you don come dey call me back again. Eh? Can you speak louder, please? Anyway, you be my boy. If I no help you, who go help you? You said? So how much you want ma send for you? 200,000 naira. Wait o, make I even ask you first. Okay. Wetin you wan use the money do? Let me give you the good news. What time? Wait for it. Yes! So you wan use the money support your album title, The Prodigal, wey we don dey expect since? Yes. If na that one, I go support you, because even me sef, I dey expect that album personally. You know say I be your number one fan now. Thank you. How much you want ma send for you? 200,000 naira. No worry, I go send 5 million for you, make you take and support your album. Mr. P, you sef, na wa for you o. You need money all this while. Why you no call me now? Be calling you yesterday, refuse to pick up your call. No vex, abeg. I be no pick your call 'cause I think say you wan beg money for my hand, go give your sugar mommy as usual na. E be like say your village people for don deal with you personally. Master P, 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 P for the girls. You sef, somebody cannot play with you. Wait o. E get one $200 million wey I no dey use, so the money come dey block space for my house, so I come take am give Otedola say make he help me keep am for inside. So I go call am now make he send am for you, eh? Okay. Hello. Hello, Otedola, can you hear me? Yeah. That $200 million wey I been give you say make you help me keep, eh? Yeah. Send and give Master P now. Really? Yes, do that with immediate effect, please. Okay, thank you very much. Hello? I just follow Otedola talk now. He go send the money for you. Finally. So, Master P, now that I've helped your career, what do you have to say? One of the most luckiest man on earth. Are you serious? I'm not serious because today is Sunday. You are very lucky indeed. Oh, Master P, please hold on. Dangote is calling me right now. I think he wants to beg money too. Please, let me pick his call. Okay. Have a lovely week. Thank you. You're welcome. Be a good boy, yo. You said? Atawa.